Ma bi xêr, ma bi xêr. Şarê ma, mi waştî ewro şima rê yo binê wertê mîyonîn partîyê ma yo binê şima rê nîşon bidir. Îtya ra dest pê bikirê, ma ona şi Seyîd Riza, Şêx Seîd. Îtya cago ma vaj kî embaz, misafir, keso ke biyere ku îstirahat bikirê uca. Îtya zî korîdor hêt wertê mîyonîn pîya partî ra şen. Îtya cê sermonser, wadê sermonser partî yo. Yanî serete, ona qide. Embazên. Misafir mêmon ma yenî şênî. Ewro zî Vengê Amerîka ame, 2 saet ma de roportaj kerdê. Eyn zî xeylek çî kaş kerdê, roportaj kerdê. Tîya de embazok ame roportaj xo Zaza bi. Mi yi waşt tirkî nîyoz kî kurdî roportaj bidir. Mi va nî, ez zon xo roportaj da, Zazakî roportaj da. Îtya pêro kaş kerdî, antî. Fotoğrafê ci antî. Tîya zî embazên mutfaxê wertîn, mîyonîn partîyê ma ya. Ona qide. Îtya ra tipîya ma şim. Yarım honc kaş kerdibi. Seyîd Riza. Tîya zî sekreter, wadê sekreter a. Ona qide. Nizî wadê sekreter ya. Kitabî. Tîya ra ma şêrê. Eke ma Zazakî tîya ra vatên heyat. Tîya zî kî ma vaj, nîyaz ma salon, wir pîyaz erebî. Ebubekir Pamukçu nêmerde. Ez Alî Demîrel, îtya warê Sarcon o. Îtya ma tira von Hesarek, Çolîgij îtya zonê. Hesarek ha. Ona qide kitabê nuştoxwanonê ma estê. Tîya de mesela ma vajê kî Pîr Sultan Abdal dergî ya. Ona kitabî estê. Heton mecal ma bi, waxt bi, mesele Zazon zaf binê zehmet a, ma zaf xeftîyenî vajerek. Inê kitabî, kitab şîran, inê kitab yo bi nameyê şima ra muener ama kitabê tîya wertê merkezê ma zî ki mîyonên merkezê ma. Nas pêsereka Zaza û Zazakî ya. Pêserokê Dêrsim, pêserokê Wisar, pêserokê Kirmanckî, Kurmanckî, Vedat Kaymak Hoca kitabê yî. Zazalarda Parçalı Yapı, Hıdır Eren, sosyolog Hıdır Eren hocamın yeni çıkan kitabıdır. Mesut Özcan, Hüseyin Çağlayan hocanın kitapları. Yine Zaza Press, Faruk İremet hocamın antolojiya nuştoxanê Zazayan. Sümerlerden bu yana biz Zazalar, ma Zazayî, Hüseyin Duman Hoca. Batı kaynaklarında Zazalar ve Zazaca, Yılmaz Kanat hocamız. Yine yol ayrımı. Yol ayrımı Faruk Pamukçu hocam. Vedat Kaymak, Zaza Halk Tarihi. Înî zî xebatê ma, partîyê ma, ma semê TRT Zazakî qerar partîyê ma yê. MEB mufredatında semed zonê ma lehçe ra vejîrê. Hîrê heb qerarî. Ines eşkerakerdişê partîyê ma semê şarê ma, kamuoyuna, açıklama. Ines bicî weş bo, joy gulan, joy gulanê ma çi kerd. Etya komok bîyer bibo endam, yanî üye partîyê ma formê. Etya honcî yo eşkerakerdişê partîyê ma o. Etya zî honcî form îmzay. Ena zî masay ma ya. Etya zî ene perde zî ona hêt peynî dîvan o. Etya zî sermonserê serete partîyê ma Gülender Kılıç a. Sekrar sermonser partîyê ma İlhami Çağrıtekin. Mi waşt yo bine ona şima rê newra kaş bikirî. Etya zî honc kitab ma yê, kitab nuştoxonê ma yê ki şawit kitabî, kitabî, pêserokî. Etya de zî honcî kitabî. Etya de honcî kitabî. CD, kitabî. Etya de zî honcî kitabî, pêserokî. Etya de zî honcî kitabî. Etya de zî honcî vatê Seyîd Reza ye. Mi zûr o bêbextanê şima de baş nêkerd. No mi rê bi derd. Mi kî şima ver de çok ro nêna. O zî şima rê derd bo. Evet. Partimiz Zaza siyaseti ilk başta biliyorsunuz Avrupa'da, diasporada kültür, sanat, edebiyat, dergi öyle başlatıldı, öyle başladı. 2010 yıllarında Munzur Üniversitesi ve Bingöl, Diyarbakır, Zaza öğrencilerin başlattığı Zaza siyasetine ihtiyaç var. Zamanı gelmiştir çalışmaları. 2016'da bu arkadaşlar birçoğu bir araya geldi. Artık bir partiye ihtiyaç var dedikleri bir sürece denk geldi. Ondan sonra 2017'de de Zaza Halk Partisi kuruldu. 28 Mayıs 2017'de Zaza Halk Partisi Ankara'da kuruluşunu ilan etti. Dosyasını İçişleri Başkanlığı'na verildi. 6 ay bekletildi ve bu kuruluş kabul edilmedi. Daha sonra işte bu 6 aydan sonra Zazalar yine devam ettiler çalışmalarına. Bu arada sanatçı Zaza Nur'u ekranda görüyorsunuz. İşte Zazana Halklar Partisi kuruldu. O da kabul görülmedi. Ondan sonra arkadaşlar daha önceden kurulmuş olan resmi bir parti, Evrensel Yol Partisi. Evrensel Yol Partisi Genel Başkanı Sayın Metin Güler Hoca'ydı. Kendisiyle anlaşıldı. Partiyi arkadaşlar devraldılar. Ve daha sonra Yenilikçi Değişim Partisi olarak devam etti. Ve 2019 yılında Ankara'da büyük bir kongreyle 1 Eylül 2019'da Partimiz kongre kararıyla Demokrasi Zamanı Partisi olarak isim aldı. Bugüne kadar devam ediyor. Geçmiş yönetimler bazı sıkıntılardan, tabii ki pandemi süreci yaşandı, bazı çalışmalar da yapıldı. Asla inkar edilmez. Önemli çalışmalar da yapıldı. Ama Zaza siyasetinin bir geçmişte bir mirası yok. Belli sıkıntılar oldu. Partimiz 29 Mart 2024'te olan ikinci kongresini yaptı. İlhami Çağrıtekin başkan seçti ve partimiz bu yıl içerisinde, yıl sonuna doğru olağanüstü kongreyle 2028 seçimlerine hazırlık için bütün arkadaşları, samimi bütün arkadaşlarına elinden geleni yapacaklarına hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama bunun için bütün Zaza halkına, bütün Türkiye'deki demokratik kamuoyuna, herkese çağrımız, partimiz Demokrasi Zamanı Partisi'ne katılın, destek verin. İmkanlarınızı seferber edin. Başlatmış olduğumuz TRT Zazaki ve Milli Eğitim Müfredatında Zazaca'nın lehçe yerine müstakil dil kabul edilmesi için bir yıl sürecek olan kampanyamıza herkesi destek vermeye, maddi manevi destek vermeye çağırıyoruz. Hepinizi parti genel merkezinden ben Ali Demirel, parti genel başkan yardımcısı olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.